Jesse. Ay. Yeah, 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 yeah. Boom. Ay. Kayta willarimuy. Kayta willarimuy. Kayta willarimuy. Imaynallan turaykuna ñañaykuna hatun napaykuyta chaskirikamuychis llapachaykichis huch'uypas hatunpas warmachakunapas kuraqkunapas kunan Juan Yumpa sutinpi rimamushani. Arí, kunan wata qayna wata hina Juan Yumpa harikamushan. Arí, kunan wata kanqa hatun llalinakuy qayna wata hina hinaqa kay llalinakuy sutin kashan quechua qapariy turaykuna ñañaykuna hinaqa chaypaq waharikamushayku runasimipi willakuykunata llank'aqkunaman, runasimichapi willakuykunata mast'ariqkunaman, hinallataq willakuykunata t'ikarichiqkunaman runasiminchispi. Chayrayku kunan askha runakuna kuta huñuspa kay sumaq llallinakuyta mast'arimushanku. Ichaqa kunanqa mana sapallaychu hamurani. Kaypi kashan warmi masiykuna, warmikuna kallpawan kunanqa rimarimusaqku. Ichaqa kaypiña kashan chaskisaq qallarinanchispaq ñañayta Urpi Camacho. Urpi, Urpi sonqoy maypi kashanki? Imaynayan ñaña Jessica, hatun napaykuy, hatun marjaynita kay Apurímac llaqtaymanta chaskikuychi, ancha kusikuymi kunan tuta kay hatun hatun huñunakuypi quechua qapariy Juan Yumpa ruwaykamushan ñañachay, allintayá sumaqtayá puririchisun kay llallinakuyta. Kusapuni, kusapuni nisqaykiman hina ñañachay Urpi Juan Yumpa kunanqa qayna wata hina kay concurso llalinakuy nisqata. Imapaq turay ñañay astawan runasiminchis wiñarinanpaq, astawan qispirinanpaq, astawan mast'arikunanpaq. Hinallataq llaqta masichaypis kaypi kashan, qurichasqa maypi kashanki ama pakakuychu ñañachay imaynan llaqtachanchis kashan. Willarimuwayku pacha. Allillanchu imaynallan kakushanki ñañachay Jessica, hinallataq imaynallan kakushankichis tukuy maykunacha pikunacha kaypi tarikunchis ñañay Liz Camacho, Jenny, hinallataq pikunas maykunas kaypi riki qhawarimashanchis, hinallataq Juan Yumpapi llank'aqkunapa riki Qusqu llaqtamanta pacha nuqapas hatun napayukuyta chayarichikamuykichis, hinallataq kay Vive el Quechua ayllumanta masichakunapis qan nuqaq sutiypi riki chayamushan qankunapaq chayqa ancha kusisqapuni tarikuyku payrachawan, wayrachawan, rit'ichawan, riki q'ajachawan nuqaykupis chayaramuyku Qusqu llaqtamanta pacha. Añañaw chaynapuni kana ñañachay riki hinaqa kunanqa chaskimusaq Puno llaqtamanta kashan ñañachay Jenny Quispe. Paypas yanapakushan Juan Yumpa chawpinpi, paypas tanqarimushan kay llank'ayta astawan runasiminchis wiñarinanpaq. Ichaqa payta chaskirisunchis kusirikuywan ñañachay warmi masichay imaynalla kashanki allillanchu. Imaynalla ñañachay Jessica ari kunanqa allillanmi tarikuni kay Vilque llaqtamanta Puno suyumanta pacha huk hatun napaykuyta chayarichimuykichis llapan llaqta masinchiskunata hinallataq masinchiskunata riki hinallataq kay ayllu Juan Yumpa nisqamanta huk hatun napayukuy kachun llapan kankunapaq. Kusapuni ñañachay Jenny, imaynan Puno llaqtachayki kashan chirishanchu, rit'ishanchu, imaynan kashan willarimuwayku. Kunan p'unchaykunapi riki paramushan na carnaval p'unchawkunapiraq tarikunchis ichaqa kay COVID nisqawan kashanchis chayrayku manaña tusurikunchischu nipas allintapas na uqharikunchischu riki. Chayllan kashan ñañachay chirichaqa kashanpuni na maymaypipas na qasapas qasarimushan supaytam ñañachay. Chaynan, chaynan kay killakunaqa ichaqa nisqaykiman hina kunanqa carnaval raymitapas suyakusunchischá riki watakama kunan kay unquy rayku manan imapas puqllaypas tusuypas kanchu. Chaynacha kanqa riki aswan allinta amachakusun ñaykuna llapachaykichista waqmanta willasaykichis. Kay hatun transmisión en vivo nisqata mast'arimushan Juan Yumpa, ichaqa kay hatun huñuypi paykunapas llank'arimushanku quechua siminchis, kay runa siminchis astawan wiñarinanpaq. Chayrayku qayna watapas paykunapas kallpata huñuspa hatun llallinakuyman wajaranku. Ichaqa chay llallinkuna iskay ñañachaykuna llallirparinku llapankuta. Pikunan kashanku? Liz Camacho hinallataq Qorichasqa. Ichaqa paykunata astawan tapurisunchis. A ver, ñañachay Urpi, qanwan qallarisunchis. Imaraykutaq kay hatun llallinakuymanri qayna wata haykuranki? Willarimuwayku. Arí, ñañay, uyariykamusayki imaynatataq ñuqa riki aykuykurani kay hatun llallinakuyman quechua qapari influenciadores quechuas nisqaman. Ñuqapas riki chaskiykunin chay willakuyta kay internet Facebook nisqapi, paykunapas churaykamusqaku Juan Yumpa paykuna. Ancha kusikuywan chaskini riki, manan qayna qayna watakunaqa qallarisqaymanta pachaqa manan kay llallinakuyqa aykaqpas jukurakuchu ni ruwarakuchu. Chaymi ñuqapas riki ancha kusikuywan chaskispay kay hatun llank'ayniyta urpichakunaq rimaynin jóvenes informando chayta churaykamuni ñuqapas riki ichapas llalliruyman nisparaqyá ñuqapas kikiymanta tapukuni. Hinallataq chaymi ñuqapas haykukuni chay llallinakuyman, chay primer llallinakuyman riki ñañay. Imanaqtin ñuqapa riki ancha kusikuyniypi, llawarniypi, rimayniypi kay runasiminchisqa hatun yachaywasiman aykusqaymanta pacha ñuqapas riki sumaqta riki sunquytapas pinakuspa takakusparaq riki qhasquykunata nini manan aykaqpas riki kay runasiminchismantaqa pinqakunaychu, manan pinqakunaychu. Chayqa ñuqapas allinta purichisaq, allinta chiqirichisaq, allinta riki wakin irqichakunamanpas, wakin runakunamanpas yachaykachisaq kay tumpan yachasqallaytapas nispaya ñuqapas kay hatun llank'aytaqa ruwaramuni. Hinallataq riki nini llapan wayna sipaskunata, wawakunata, warmita, qharita, hinatapaq atun taytakunatapas nikuni aykunaykichis kay hatun llallinakuy nisqaman quechua qapariq chaymanta ruwaykushan Juan Yumpa paykuna aykunaykichis chaynallatan runasiminchistaqa astawan may hunuy watakunamanpas kawsarichisun. Chaymi llank'ayninchis kanan riki kusikuywan rimasun ñañay runasimita rimaqti astawan kallpachapuni. Kusapuni ñañachay llapanchis runasimichapi rimaqtinchis astawan kallpachakusunchis. Chinachu manachu ñañay Qorich'asqa paypas riki sumaqta qayna wata llallirparin kay hatun llallinakuypi. Payqa ichaqa wayna masinkunawan sipas wayna masinkuna llank'ayta mast'arimushanku. Vive el quechua sutiyuq. Paykuna chay munay llank'aywan qayna wata llalliranku. Ñañachay Qorich'asqa willariwayku. Arí, ñañachay, noqapapas ancha kusikuypunin kay llallisqayku, ichaqa kaymi noqaykupaq riqsirikuy, riqsirikuy, ima llank'asqaykupis allin ñanpichá kashayku nispapas ninkuman hina noqaykupaqqa chayqa ancha kusisqa, tukuy sonqo noqaykupis chaskiriyku kay riqsirikuyta, Juan Yumpaq sunqunmantapacha wakichikamusqanta, chayrayku noqaykupas imarayku noqayku haykurayku, imaraykuchus noqaykuqa yuyaychakuykuña ña qhipa wataku ura watakunamantaraq kay imaraykuchus kay internet ukhun, Facebook, redes sociales, kunanqa WhatsApp, Instagram imaymana kan, chaymi kunanqa astawanpas riki kallpakapushan, chayninta imapas kunanqa muyushan riki, yachaykunapas, ima kallpachakuykunapas, tukuy imaymana chayninta. Chayrayku noqaykupas ura watamantaraq kayman haykumurayku, chayninta risun, chaynintan astawan llaqtamasinchiskunaman chayasunchis, imatachá noqanchis sunquchakushanchis chayqa, chayta astawan q'apaqchata sunquchanman chayarusunchis nispa nirayku. Chaymi kay qheswa qapari wajarikuy kaqtinqa nirayku, kaychusnan kashanman, kaymanchusnan haykurusunman, yaqapis llank'asqanchisman hina kay wajarikuy kashan. Riki kay redes sociales ukhunta, sunquchanta, chaymantapas riki, a ver, tupasunchá, tinkusunchá, allinchus kashanman, manachus purisqanchis, ichapas yaqapas mat'ipanapaq imapas kashanman, nispa noqaykupas haykurayku. Chayqa ancha kusikuypuni noqayku chaskiriyku kay atuqchata, chaymanta naqa ñañanchis Liz qhawachimusharan, noqa haqaypiraq kashan, hinas chaychata noqayku chayta Muhuchapas kanman hinata hap'ikushayku chayqa chaychawan astawan riki phanchirichisaqku, wiñarichisaqku, t'ikarichisaqku llank'asqaykuta. Hinallataq noqapas wajarikuyman tukuy llaqta masinchiskunata, hinantin teqsimuyuntinpi, hinantin ichaqa astawanpas Perú suyunchispi pikunachá kashanku riki kay redes sociales ukhunta, imaymanata ruwashanku, TikTok, kashan imaymana llank'aychakuna, mana noqayku llank'ayku hinallachu, wakinkunaqa pisichallapi askha kallpayaqta, wakinkunaqa hatunpi ichaqa allin kallpayaq, chayqa llapankupaq, llapankupaq kay waqarikuy kachun, imaynas riki noqaykupas qayna wata riki kay atipakuyman haykurayku, qankunapas haykumuychis, haykumuychis, chaqa ninkishapisha manapischa llallisaqchu nispa, ama llakikamuychischu, haykumuychis, sichus qan yuyayukunki, churayukunki, llank'asqayqa allinmi kashan, tukuy munakuywanmi llank'ayniytaqa churamushani, mast'arimushani nispa chayqa, haykumuy, haykumuychis, mink'arikamuykiku tukuy sonqo, hinaspa noqaykupas kayman haykumurayku aschatawan noqaykuq llank'asqaykuta riqsirachinaykupaq, tukuy rikuwanankupaq, chay qankunapis astawan riqsirichinaykichispaq haykumuychis kay hatun atipanakuyman. Chayqa imachacha rimaychanchispi ruwasqa chayqa k'apaqchapunin sonqochaman chayan. Sumaq ñañachay qorichasqa nisqaykiman hina astawan kay runasiminchispi rimanllinta llapanchis kallpachakusunchis. Ichaqa waynasipaskunapas imaymana k'uchukunamanta kunan watakuna astawan llank'ashanku runasimichapi orqo patakunamanta, yunka llaqtakunamantapas, paykunapas astawan kay redes sociales chawpichampi willakuykunata mast'arishanku. Chayrayku kayta qhawarispa, kayta rikuspa, Juan Yumpa, paykunapas allinta rikumushanku kayta, paskunata, runamasinchiskunata, pikunachaw willakuq kashanku runasimichapi, paykunata yanapayta munanku kay sumaq llallinakuywan. Ichaqa kaypi kashan hinallataq ñañachay Jenny Quispe, payqa riki Juan Yumpa uhupi llank'arimushan, pay willawasunchis imaynan kanqa kay llallinakuy, imaynan kanqa kay concurso nisqa, imakunatan churananchis kay llallinakuyman iwayku. Ari, ñañachaykunaqa willarikamusaq riki kamachikuykunata riki, ichaqa huk kutitawan napaykuyta chayarichimuykichis kay hatun Juan Yumpa sunqunmanta pacha riki. Juan Yumpa huñuqa quechuawan mink'arikamuyku, imaraykuchus kay pachakunapi quechua simita puririchiyta munaspa internetpi qhispichinapaq. Hinallataq kallpachayta yanapayta munaspa kallpawan chanin ruwayninkunata ruwanankupaq, kunan p'unchaytaq huk kutitawan tariyta munayku quechua simillapi ruwaykunata qhispichiqkunatapas. Chayrayku noqa riqsirichimusaykichis atipanakuy kamachikuykunata kay iskay mink'arikuy quechua mast'arikuqkunapaq, quechua qapariq sutiyasqa. Ari, pikunataq apachimunkuman, imataq ruranan, mayman aypachimusaq nispacha nikushanku turin ñañanchiskuna. Kunanmi willarisaykichik. Kay llallinakuyqa runasimi wakirichiqkunapaqmi, runasimi awaqkunapaq. Apachimuyta atinku tawantin suyu tiyaqkuna, Colombia, Ecuador, Perú, Bolivia, Chile, Argentina masinchiskunapas. Tiksimuyu masinchiskuna riki. Hinallataq quechua mast'ariqkunaqa kanman q'ala redes sociales sunqunmantapacha kaqninmanta. Kanmanmi riki Facebook, Twitter, na hinallataq YouTube, Instagram, TikTok, webpi, yachapakuq huñunakuykunapi ña WhatsApp hinallataq Telegrampi ima. Kay atipanakuypaqmi karishan huk ficha virtual nisqa. Chaypitaq mañakusqanta churananku riki turi ñañachiskuna pikunachus munashan haykuyta kay mink'arikuyman. Hinallataq ashkha quechua simi chiqchiriqchiqkuna, kaptinkuna, llapankuna kaqninkuna churananku 400 rimaykunallapi imataq imapaq imakunataq ruwasqankuta maykama llamk'aynin chayasqanta llamk'ayninchisqa link niykichispaq saqinanchis. Hinallataq kay atipanakuypi kanqa iskay atipaqkuna. Riki, ñawpaq atipaqqa kanqa 1000 solismi, ichaqa kay atipaq llamk'aynin premiumkuna imaraykuchus unaymantaña qichwata chiqchirichishan. Riki, pikunachus ñawpaq watakunamantaña paykunaqa llank'arimushanku kay quechua siminchis puririnanpaq. Huk atipaqtaq aparikunqa hinallataq 1000 solisllatataq. Kay atipaqqa llamk'ayninqa premiumtaq premiakunqa riki imaraykuchus kallpawan quechuata chaqchirichishan. Musuq ruraykunapi quechuanchista mast'arichishan. Kay innovación nisqata maskarishan riki kay quechua siminchis puririchinanpaq. Turi ñañaykuna kay atipanakuyqa qallarinqa kay 6 de marzo p'unchawmantapacha 31 de abril killakama. Ña 15 de julio tataq riqsirichimusaykichis atipanakuqta riki pichus atipan chay kay mink'arikuypi. Llalliq runakunaqa compromisonkuna kan riki kay pikunachus atipanqa. Paykunataq ima compromisokunataq aparishanqa. Llalliqmi comprometikun huk kutillapas premiummanta rimayta hamuq publicacionninpi riki. Hinallataq premiación virtualpi kana. Riki noqanchis kay nata mink'arikamushanchis kunan p'uncha hinata kallanqataq premiación p'uncha. Hinallataq qhichwa simirayku tukuy ima ruwasqanmanta willakunan mayqin plataforma virtualpipas huknin llalliqkunawan rimanakuspa riki. Chaymantataq turi ñañaykuna kay atipanakuyman churaykamuqkuna uyanku llapan kamachikuykunata, mana kay kamachikuykunata ch'uyacha kaptinqa kay correoman fchura@juanyumpa qillqaykamu. Ñuqayku tapuyniykita ch'uyanchasayku, mana kaypi qillqasqata ñuqaykuman churasqayku. Riki sichus huk tapukuy imachus mana allintachu kunitan rimarimushani hinaqa tapukamuyta atinkichis kay correoman. Riki fchura@juanyumpa nisqaman. Chaypiña sut'i yachachisaqku noqayku imatam ruranayki riki kay mink'arikamuyman kanaykipaq. Hinallataq tukuy sunqumantapacha haykumuychis ima red socialpi kaspapas. Chayllam ñañachay Jessica. Kusapuni ñañachay Jenny, turay ñañay qanchus llank'ashanki willakuykunata runasimichapi, runasimichapichu videokunata Facebook chawpinman wichachishanki, runasimichapichu willakuykunata mast'arishanki TikTok uhupi, YouTube uhupi nisqakunapi, hinaqa ama qunqaychu aswan kay hatun llallinakuyman haykunayki. Aswan riki kallpawan tanqasunchis runasiminchista, pichakunan wata llallinqa ichaqa llapachaykichis waqarisqaña willarisqaña kashankichis. Hinallataq ripunanchispaqña turay ñañay astawan urpi hinallataq qorichasqa hinallataq Jenny astawan chika t'ipasunchis imaraykutaq quechua simita mast'arina. Ari ñañay nimusayki hina imanaqtintaq kay runasiminchista matipana, mirachina, yachachina, ama chinkananpaqya ñañachay riki astawan kallpanchakuspanchis rimananchispaq ancha kusisqa riki kaytapas may suyumanpas riqtinchisqa rimananchispaq. Chaymi ñuqapas kay Urpi Camacho urpichakunaq rimaynin qankunata wayna sipaskuna waqyarikimuykichis kay yallinakuyman aykunaykichispaq. Ña ashka riki rikuniña warmipas qharipas ruwamushanmi kay TikTok, Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, tukuy imapi ruwamushkan mastarishkan runasimichista. Ichaqa wakinqa riki imaynatataq chakranpi llankanku, imaynatataq mikhunakunata waykukunku, imaynatataq uywankunata michimurqaku, o imaynatataq pachankupas kan paykunapa, chaytapas qhawarichamushanku. Haykumuychis, haykumuychis, ancha karinqa riki kay sumaq qullqichapas qankunapaq, hinallapaq karinqa kay trofeo nisqapas riki ñaña Jessica. Chaynaqa ashka llallinakuykuna kakunqa riki, ichaqa anchata kuyakuywan chaskiykuchunku riki kay llankayninta, ruwayninta kay Juan Yumpa paykunapaq kallpawan riki sumaqta takyaykukusaq, chaynallaya purichisun runasiminchistaqa. Kusapuni ñañachay Urpi, hinallataq kunanqa tapukusunchis ñañay Qorich'asqata paypas Cusco llaqtamantaraq mast'arimun runasiminchista, imaraykutaq chaynata llank'ananchis ñañachay? Arí ñañachay, runasiminchisqa tukuy rimayninchiskunaqa kawsayninchiswanmi noqanchistaqa riki imayna mamanchis thamin riki noqanchiswan maymaña purinchis chaypis kushka kashan chaynata haykuchiwanchis. Imayna kanman candadocha llavecha hinaspa chayninta punkuta kicharuspa haykuyusunman tukuy imaymana kawsayninchiskunaman yachaykunaman, chaymi chay runasiminchis, chayrayku astawan kallpachakunanchis. Hinaspapas runasiminchispi rimakuy kawsakuyqa derechonchismi, chayqa maytaña rinchis piwanña rimanchis chaypas, chayqa runasiminchispi rimarikuyqa derechonchispin kanchis, chayqa piña uyariwanchis maymanña haykunchis chaypas paykunapis runasiminchispin pay chaskiwananchis, ima tapukuyninchistapas allichamunan, chayqa chayraykun noqanchispis astawan matipakunanchis, astawan puririnanchis. Allipaqcha, allipaqcha kay qhechwa qapari hina llank'aykuna kaykunapi kamun, astawan ñankuna kicharikushan noqanchispaq riki llipin rimaykunawaq aswantaraqqa runasimichanchispaq. Chayrayku noqapas ancha kusisqa kani, chaymi qan ñuñachay, qan turachay, qan masichay, sichus llank'ayniyki kashan runasimichapi, pisichaña, ashkhaña, hatunña, huch'uyña kan chaypas, haykumuy kay qhechwa qapari atipanakuyman. Chaypin astawan riqsirichikunki, kaypin astawan yacharisunchis llank'ayniykimanta. Chayraykun amaña manchakuychu, amaña p'inqarukuychu, haykumuy pacha kaypi suyashaykiku. Kusapuni ñañachay Inés, ñañachay Qorich'asqa nisqaykiman hina amaña manchakusunchu runasimi rimaytaqa, astawan chaywanqa wiñasun, hinallataq ayllunchispas wiñanqa, llaqtanchispas wiñanqa. Chaynachu manachu ñañachay Yeni qampis mat'ipaykamuy kay wajarikuyta? Ajinapuni ñañachay Jessica, riki ama manchakuspa rimarikamusunchis kay quechua siminchista. Imaraykuchus, imaraykuchus noqanchis wayna sipas kasqanchisrayku, imaraykuchus awichunchis, awichanchis rimayninta mana chinkachinapaq. Imaraykuchus sichus qankunaqa riki turi ñañaykuna willakuykunata, harawikuykunata, hinallataq quechuatachu yachachishanki ima kay YouTube, TikTok nisqapi, tukuy redes sociales nisqapi, hamuy kayman noqayku suyakushasaykis tukuy sunquwan riki, hinallataq kunanqa mink'arikamushaykichis llapan qankunata turi ñañaykuna manañam kay siminchista chinkachinanchispaq, hinallataq riki na noqanchis kawsachinapaq. Riki imaraykuchus noqanchis sunqupi quechua kashan, ichapas kay mink'arikuypi qan kay premiota apakuwaq, ichaqa mana kay premiollaraykuchu riki hinaqa Quechua siminchisrayku. Quechua puririchinanchispaq ñañanchis Liz Camacho hina hinallataq Inés Quispe qorich'asqa ñañanchis hinapas riki hinallataq llapan turi ñañanchiskuna kashanku kayna wata riki apachikamunku kunan watapis apachikamuychis huk kutitawan chayrayku hamuychis. Kusapuni ñañachayeni hinaqa yachashankichisña turay ñañay urpiy sonqoy ama qunqankichischu kunan watapis pachawpimanta pacha runa masinchiskuna llaqta masinchiskuna waqharikamushanku hatun llallinakuyman chayrayku astawan qankunapas mat'ipaymuychis kay llank'asqaykichista chaytapas astawan riqsichinaykichispaq kay llallinakuyman haykuychis ama qunqankichischu turachay ñañachay hinaqa nuqayku kayta nispa ripusaqkuña tupananchiskama turaykuna ñañaykuna ñañaykunapas ripuytaña munashanku tupanakama tupanakama ñañay Liz. Tupanakama ñañay Jessica, tupanakama ñañay Inés, ñañay Jenny, Juan Yumpa, llapaykichis, tupanakama. Tupananchis kama, chaypiña suyasaykiku amapuni qunqankichu, apachimuy llank'anaykita. Tupananchis tinkunanchis kamaña. Kay 6 de marzo pachamanta pacha 31 de abril killakama suyashasaykichis. Tupananchis kama turi ñañaykuna allin tuta kachun llapan kankunapaq. Huk kutikama. Tupasunña kay hatun llallinakuypi ama qunqankichischu suqta p'unchay marzo killapi qallarimunqa. Tupanakama turay ñañay. Tupanakama. Sí, sí.